Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other, good morning. Morning. Kablaawan tayo, pwede kita buya iti Facebook mas tayo. Sa din naman na paset ti lubong ti ayan nyo. Nimbag ng oras kan kanito yung amin kakabsa. Nagyaman tayo manet kani Apo Dios iti napalabas nga lawas kat intayo nga idawdawatan ti pasanguanan. Nagyaman tayo pa'y kani Apo Dios, tainig ka na tayo iti makaumanay abigsa tayo, iti kastain tayo makipagpaset, makipagpartisipar, iti dahito yung panagdaydayaw ken kuha ng iti dahito yung aldaw ti Domingo. May katlo a Domingo iti Quaresma, and may kadwa a Domingo iti bulan ti Marso. Nagalisto ti aldaw. Nandanim magudwa man ti bulan ti Marso, sumrag tayo iti panawan ti semana by first week iti April, palubos niya po Diyos. Madlaw yu tirigat ti danom siguro ta. Di nawasa. Isko, di may sa timbak 15 minutes mo sa nga punduan. Hindi ubingan akat makakikita at naging bakit nga diya ka mo no kasanot kinatugger ti tenged ti bakit hindi una na ta iti malabi di ba pandag sakdo di tingat taltalon ti dayan ti danom iti ikat na pa iti puro nga lupot nga pang sagat da ti rugit ti danom tapos di ang mo digitoy na kayo naiyanak kayo ke mineral ite kandarkas jay tapos kalubandan to tapos no kasanot ka daksen nakadakkel nga malabi kas nakadakkel ni tapos adan to mo ite kas lang jaka mo no tuwalya day jay uno basta ite lukutan da nga kas jay sa danto iparabaw yan jay ulo da sa danto isusuon day malabi nga nakadakkel no kasanot kina tugker ti tenged dagiti bakit ket nagrigat at eksakto diun unana madiyo ang mo day jay madiyo ang mo siguro na kayo magubing ngem ti panagsakto iti bigat wenno iti mo malam awan ti eksakto ti tingat aldaw di ba kasi iti bigat napudot na ay na mayat pa ila kasto yung oras uno nasapsapa pay tati kunada di danom debito diti kaslang lukewarm. Yeah. Ang nga napudo, ang nga nalamiis, sakto lakan. Ganto nung mo umaldaw, uno to rumabii, ije itong nga lumamiis, dete, nagyan dete, malabi. Madiyo ang mo dete dyan. Ang mo yung water jug. Ayan. Kasi di karigat eksakto ti danom, napadasak pa hindi elementary up. Awan ti danom, ije eskwela mi. Nakidit ti danom, min kami makisaksak do. Around 200 meters ti pagsakduan mi, sa gagaysa kami nga galon. Sa gagaysa kami nga galon, bigbit, sakdo, ay sakdudwa, kung ako, mata, di kinaadayo na, dapat, hampay nga diti babasik nga galon nga, di galon nga pagyanan ti krudo kuma. Kasi ti bagkatang mi ini, kami eksakdo, pagsibog ka diti mulay di eskwela. Awang narigat pa iti host at the host idi nung narigat ti danom. No the host mo idin baknang ka. Di ba? Kasi ti karigat ti eksakto ti danom. Iso nga tatay nabasa dito yung muna nga may basa. Idi inbangot ni Moises. Iti sarapod na ijabantay Sinai. Apo kas di kumamot at kumamot sa rapod nga kasi tayo nakibangot di bantay tikyo, may palig sumader kamgidan. Aging ganyan biningantap na agumbog di tanong kumamot nga agpababaya di kamandingan, agpababatabaw watap no at danong tayo kumamot. Aya, narigat ti danom. Kasi di karigat ti danom. Pero kita tayo pa ana ti serbi ti danom iti bagi tayo. Physical nga bagi tayo. Diba? Anya ti nagserbina, kunada is manong nga percentage doon, 80, 70, 75% ti danom, umang-compose ti bagi tayo. Di kayo mamati. Nakamo, basta isot na kasi tinanggad ko. Nga almost high percentage ti bagi tayo is composed of water.
So po ng ano man daw yun, di ba? Diyan nagpatnag at naturog ka, di kay min inom ti danom, tuno makaring ka nakamagmagaamin. Isod ka po na nga, datayo, kunada mo dagiti doctors kan dagiti eksperto, no kano makariing tayo, uminom tayo ti danom, lukewarm water, or basta nga nalamiis, baka nalamiis nga danom, tapno, ag-function nga nasayat dagiti system ti bagi tayo. Nung nabimpintas ka no diyan lukewarm, iso ka siya, no makariinga, uminumak ti danom, dua baso ti kasta kadakkel. Di yun siguro kaya. Nung nairuwama ko, dua nga baso ang kasta kadakkel na danom ti inumot. Tapno, nabintas ka no, tapos kunada is better to drink more than a liter of water in a day. No, at sakit mo no na depende no na sakit may mayat kano no adu madanong ti inumon tayo tapno may ikat may flash siguro gitihan nga nasayaan nga saksakitan tayo, di ba? Numidiyon unana mo kung ka mo atahan sa mga managinom ti tao diyon unana ngam nasalsalon at damo ngam datayo tatak kasi diyon unana ka dakat pagbalunan nga bitbitan dakat awan. Ti pagbalunan nga amok ilik ko agad kas lang ti pagyanan ti suka ko kas ti paginuman ini napadasak pa ini je sonso na aga awan ti mineral no matakali di abay di balay dalulang ko agad ko nakunam la di tanong nung nakita mo na awan ti rugit na kuna mo amibiasis awan mo ti agsakit nung tatanak Wilkins, mineral, nagditi pa inom ti ubingan. Ngumiti na tayo siguro nairuwaman, tabuksitan. Napadasak pa yung nagpakan kam ti baboy, kung makain inumak at hindi pagpaligos ti baboy, tininom ko ini. Ano nga ro? Kasi nakamuan, siguro nalilinis ti danong ini. Yung tatanagat awang kas jayan. Ti danong tatanak yung may i-deliver ti nakakurong-kurong. Di ba? Awan siguro kada tayo timayat nga uminom ijewaig. Awan siguro timayat nga uminom kada tayo kadagiti na ibalde-balde nga dandanom. Di ba? Kasjay, no lang nagantay tinaybasa nga pasal tinasampan ng Ebanghelyo ni Apo Jesus na pan ijay ili ti Samaria. May lugar ti Samaria. Ili ti Samaria, ijay Sicar. Napan iti may isang lugar nga adda iti Bito. Bito Bito ni Jacob. Inaramid Bito da Jacob nga naging inuman dagiti anak ken dagiti tartaraken natin. Dagiti amin at tao giant. Siguro takkel dagiti nga Bito ken nabayagan at panawon. Ket niya ko Jesus kinunana iti may isang Samaritana nga babae, pakiinumak man. Syempre tingat aldaw kunana No tingat aldaw talaga nga mawaw ka. Ket niya ko Jesus kinunana makiinumak man. And the Samaritan woman answered, what? A big question to that Samaritan woman. Why? Kasi dagiti Hudyo, akas kini Apo Jesus, they don't mingle with the Samaritans, the Gentiles. Handa makisalsa na muha ka dagiti Hentil, Samaritano, kadagiti handa nga kapadpada nga Hudyo. Apay, because Jews, dagiti Hudyo, believe that they are at the higher class in the community. Nga isuda ti pinili ti Dios, isuda iti may salakan nga agapu kadakwa dati pan nakay salakan dagiti amin nga tattao. Isuda po nga handa nga mabalin nga makiminggal iti sabali nga puli. Iti Samaritano, Samaritana, Hentil, handa mabalin ti maki salamuha kadakwada. Isuda po nga anak, makiinom ka kanya kung ti babae nga Samaritana ken ni Apo Jesus. Ket kinuna ni Apo Jesus, naamom lang kung ano sino ti mangmang dumawdawat ti danong keng ka, dumawat ka pa'y kumakengkuan na ti danong nga nabiyag. Nung dito nga babae na pan nagsakdo, ikiting nga ti aldaw. Ting nga ti aldaw, sinot bagtit nga mapanagsakdo ti kapudutan na, pagan-anok no siya. Diba? Kayat mo mangmaya. Napadasan mo siguro nagsaksak danong niya. O, isusuon. Kayat mo yung kagsusuon ti danong tingat aldaw. No? Pagan-anok. Nung dito nga may nga babae, nung basaan tayo, natindog na forma ti Ebanghelyo, dito nga babae, 5 tinagbalin nga asawa na. 5.
pati mo na, kadi di kabalay nga, hindi madamangag sa salita na kanya po Diyo, Apo Jesus, hanapay nga asawa. During those times, the traditions and beliefs of those people, di nga babae kat prostitute. Isod ka po nga haan nga mapanagsakdo no oras ti panagsasakdo, ti masapa ti bigat, uno ti mumalam. Ngumapan iti oras nga awan tao, iti bubon. Liklikan na ti mamarites kada bibibyan. Diba? Tauyawon da. Dito yun, nila mahilig nga lalaki kunada. Dito mahilig nga lalaki kunada kili di babae no kwa. Nasiglat mo Digi na duma may sad wala kang dito 5. Diba? Kaya kinuna ni imbaga ni Apo Jesus king kuana, amo ni Apo Jesus king kuana dito nga may panggap ti biag na. Kat dijay nga na-amaze, siguro na-amaze, kat namati dito yung Samaritana nga babae ka ni Apo Jesus. Isang gapo na nakanakman Apo dito nga nabiyag nga danom, nga aggapukin ka, tapno sa anak ton nga mawaw pulos kung ti babae ka ni Apo Jesus. Nung dito imbaga ti babae, that is a literal aspect. Literal nga danom nga physical nga danom nga makikita na nga mabalin na nga inuman ti bagbaga ti babae. But what is given ang ti bagbaga ni Apo Jesus nga nabiyag nga danom ket dagiti panursuro na ket iti pamati nga itet na iti dayta nga babae. Dito iti nabiyag nga danom. Ngaron kakabsat ko no kikitangan tayo. Dat tayo mga tattao, ti pagsakduan tayo iti nabiyag nga danom nga mangbiyag kada tayo, ti kararwa tayo, ti familia tayo, ti bagbagi tayo, aggapok ka ni Apo Jesus. Di ba nagduduma ti klase ti danong tatan? At ti Summit, Absolute, Wilkins. Dahil ti inumun tayo. Kasi nung kitaan nyo, dahil yung bagi tayo masapul na ti danom. Padason nyo man ti madi uminom nga pulos, kita di kayo ma-dehydrate. Di ba? Dahil danom gat, na uminom gat, amo nagbangar, makapabang-ar tarik na. Di ba? Kat ni Apo Jesus, intayo nga rodmot, agsakdo kunkwa na ti adu nga danom nga mangbiyag ti na espiritual na panagbiag tayo. Sumakdo tayo kini Apo Jesus, agsakdon tayo. Di kinapasensya, di panagayat, di kinatulong, di panagsisingnaranay. Di sakduan tayo nga danom kanya Apo Jesus, tapno agbiag tayo. Iti unod ti familia tayo. Diba? No awan ni Apo Jesus nga danom nga mangtagbiag ti unod ti familia. No awan ni Apo Jesus iti unod ti familia. Di nga familia matay. At dati pa nagririri, pa naggiinnapal, aging gana nga mawara-wara ti familia. Isot ka po na nga ron nga kung kuna tayo nga ni Apo Jesus kuma, isot ti adda iti sentro ti panagbiag ti tao, kung adda iti sentro iti familia. Kasi kumatilaglagi po tayo. Nga ni Apo Jesus, agsakdo tayo kung kuana, tapno iti kasta, dete bagita, te biag tayo, dete biag ti familia tayo, agbalin nga, narangpaya, kas lang iti may isang amula kuma, nga nun nasibugan kat nalangtong. Ni Apo Jesus iti paggapuan ti danom nga mangtagtibiyag kada tayo ken iti familia tayo. Tapno nasaya at ti pannakilangan-langan tayo. No adda ni Apo Jesus kada tayo, nakainom tayo ti danom ni Apo Jesus nga mangtagtibiyag, not literal na danom. Ngam dagiti panursuro na, dagiti mangmanggan tayo ti ebanghelyo, di jay nga mabiyag diti na espiritual na panagbiag tayo. Masurusuro tayo, ti agayat, iti pada tayo nga tao. We can do the big challenge ngayon bagang idi nga ayatem ti pada nga tao. Ayatem dagiti mangidadanas kang kararagam dagiti manggurgura kang ka. Kabailan tayo nga aramiden di jay, no nakainom tayo ti panurusuro ni Apo Jesus. Di jay tinabiyag nga danom nga ibagbagan ni Apo Jesus nga sakdon tayo. Tapno maaramid tayo, ti pagrubungan tayo, kas may isa nga Kristiyano. No adda ni Apo Jesus kada tayo, awan tinarigat, iti panagbalin nga nasingpot nga tao. Nung daduma ngamin ka talaga maat-atyanan.
Maat-atyanan tayo na espirituan tayo, itinabiyag nga danong nga aggapo kana po Jesus. That's why this Sunday we are reminded, agsakdo tayo ti ado kaniya po Jesus. Agsakdo tayo ti ado nga adal kaniya po Jesus. Tapnuhaan nga agtikag dito na espirituan ang panagbiag tayo. Yan tayo ti physical na, ano di ka umiinom ka, pero may nga mag-aamin. Di ba, ti tao nga nakurang tinom, danong kuna na ka, very dry ti skin na. Iso nga dapat uminom tayo, ti ano nga danong tapno. Antay siguro ang kursing. Ay, uminom tayo, ti ano nga danong tapno nga, antay masapol, ti ano nga lotion. Kasi kumangat ti na espirituan na panagbiag tayo. Uminom tayo, ti panursuro ni Apo Jesus. Makimisa tayo, agkararag tayo, digijay ti wagas, nga makasakdo tayo, iti danong nga itad ni Apo Jesus kada tayo. Tapno da ito na espirituan na panagbiag tayo, haan nga matikagan. Yung very nalangtong, latag, very green kuma, numula. Ito na espirituan na panagbiag tayo. So, think ko natin nga, iba panahon ti Quaresma kat ibaba tayo, ibaba tayo ti physical a panagbiag tayo, kat ingat nga to tayo dito na espirituan a panagbiag tayo. Ikatan tayo pailaan dagiti nalang ay nalang ay naman ba iba nga ikatan isintabi tayo pailaan dagiti nalang ay bambanag ti panagbiag tayo kat tapno maingato dito na espirituan a panagbiag tayo, agsakdo tayo tatapanawon ti Quaresma. Tapno dito kararwa tayo nga malmalpay matmatay lumangto agbiag para ken ni Apo Dios. Today, this Sunday, God is reminding us, agsakdo tayo itinabiyag nga danong ken ni Apo Jesus. Agsakdo tayo tinabiyag nga danong ken Apo Jesus. Tapno dete kararwa tayo nga matiktikagan gaputi kinatangsit, matiktikagan gapu kadagitihan nga nasaya at nga panpanunod, matiktikagan gapu iti apal, gapu iti gura sakit tinakam, at mangtiktikag iti kararwa tayo, agsakdo tayo kini Apo Jesus iti adu nga ayat. Agsakdo tayo kini Apo Jesus ti danong ti kinaanos. Agsakdo tayo kini Apo Jesus ti danong iti panagtepel. Agsakdo tayo kina Apo Jesus ti danong ti nasaya at apan panunod kababalin ken ugali. Kaadwan tayo tapno adda ti reserba tayo no kas pagarigan man agkurang. Di ba datayong tupay kung nagsakdo tayo iyan aduko na baka agkurang ti danong nga usarat. Kas jay man di palpalagip ni Apo Jesus kada tayo adda ken kwa na tinabiyag nga danom, He is the living water that gives life eternal to those who believe in Him. Sugga po na ipalpalagip na iti dayto nga Domingo, agsakdo tayo. Tapno dayto is na espirituan, akararwa tayo, nga mawawunay matiktikagan, maitalo, kat may mabiyag manan. Including iti unag ti pamilya tayo. Sakduan tayo pa yung agpaay iti unag ti pamilya tayo. Iti kagimungan tayo. Isakduan tayo. Tapno dito kagimungan na paggiyanan tayo. Mabukaw dito dito panagririri, panaggiinnapal, panagchichismis. Panagpipin na sakit, panagpipin na dakas. Tapno agbiag dito kagimungan tayo nga nasayaan. Diba? Legit laglagi po tayo. Legit mensahe ni Apo Jesus kada tayo. Kat sapay na pumata, diintay pa ng inom, itinabiyag na danong nagapog ni Apo Jesus, mabang-aran tayo. Mabang-aran tayo, kararwa tayo, kat maadaan tayo tinapinpintas, kat nalaglagan na spiritual life during this time of Lent. Kat kastamot na napingpintas to kuman, kadagiti masakbayan ngal daw, nang nangruna, tinday to pa ng rambak, iti Semana Santa. Amen.